Awor, nos por menciona cu te ainda no tin consecuencia pa su aspecto fisico. Nos tambe laga e mes conta con hopi fast food e ta come diariamente. Well, si, ami ta un di e tiki personanan manera bo a menciona, berdad, cu tin e suerte, na mi yam'e asina, cu berdad mi no ta priva mi mes di come nada. Dus cu esaki mi kier bisa, si mi ta come, mi haya gana di come un junk food of si mi haya gana di come locual cu mi kier, mi ta hasi esaki y mi tin e suerte di keda toch slank, no? Di berdad, esaki ta manera cu bo a menciona, ta di tempo mi ta chikito e ta asina, mi ta semper mucha flaco, tenchi y no a cambia. Mientras cu toch mi no ta come malo, mi ta come bon, mi ta come tur cos y pues pa mi e ta un sorpresa placentero cu ami ta un di personanan cu tin e suerte aki, como cu kisas hopi hende no sabe, bijvoorbeeld con mi dieta ta, mi ta come letterlijk tur cos y casi bo bisa mi comida favorito pa dieta manera mashed potato, cu ta yen di carbs y kisas pa hopi otronan no por come, pero mi ta come esaki diariamente y mi tin e dicho di tin mi abuelanan na bida cu ta prepara esaki pa mi tur dia y sigur e no ta falta di un comida. Aparte di esaki tambe, manera mi a menciona, mi ta come junk, mi ta come esey tambe, pastechi mainta, si mi haya gana di sali fi trabou y despues bay come junk, mi ta hasi esaki. Mi no por keda sin bebe refresco, mi tin cu admiti. Dus mi dieta no ta esun miho y esun pa tur hende por basa nan mes riba dje y sigur cu mi no ta haya cu no mester tuma ami como un ehempel, pero sigur mi ta bisa mi no por comprende pakico, pero kisas un biaha nan ta bisa mi cu mi ta come hopi poco poco. Esey si tambe mi tin cu admiti, mi ta ultimo pa lanta fi mesa, mi ta come echt cu tur mi pasenshi y kisas esaki tin di haber pakico mi ta keda delega. Aunke nos tin cu remarca, ora cu pone un meta su dilanti, e ta cumpli cu esaki. Mi pone un meta mi dilanti cu, hey, nos ta cambia cu aki awe, mi a hasi esaki tambe den un programa, den un proyecto cu mi a asisti na dje y el a bay bon, dus mi a cambia full mi manera di come un tempo, manera cu bo ta come tanto biaha pa dia, bo ta come cada paso 2 ora, mas gezond, bebe hopi awa, pa asina nos por a hasi ehercicio tambe, mi a hasi gym, no pa baha peso, pasobra mi no ta kier tin mucho cu baha, pero mi ta kier si pa condicion, esey si ta esencial y bo ta ripara cu esey ta importante den locual cu bo ta come tambe. Di berdad, bo ta sinti tambe cu e comemento mas saludabel ta pone cu bo ta mas energetico mainta, bo ta lanta trempan pa bo bay gym, ya, aunke di berdad bo ta bisa, no, bo ta drumi trempan tambe, pero esey ta parte di rutina y bo ta bisa, no, e ta pa mi por lanta mañan fit, bo ta sinti bo durante dia hopi mas fit, bo ta sinti mas saludabel, mas healthy en general, tanto pa bo comemento, pero tambe bo condicion fisico ta cumpli cu ta complementa otro y esaki ta yuda cu durante dia bo ta sinti bo hopi mas miho si bo tin un healthier diet. Aishel no ta consistente den su meta, aunke cu e ta cumpli, pero pa un tempo limita. Despues di esaki, berdad, bo laga bay un tiki, bo ta bisa, no, mi a cuminsa come back den e rutina anterior y cu kisas esaki no ta e miho escogencia, pero si, e idea ta pa bolbe bay back na e dieta di come, bo no ta come malo, bo no ta come tiki, manera hendenan ta pensa, esey mester pone un enfasis riba dje, pero bo ta come saludabel, bo ta come locual cu bo curpa mester, bo ta come mainta bon, bo ta come un snack in between, bo tin bo come bo lunch merdia cu ta perfect, bo tin despues un snack atrobe pa kisas si bo haya hamber, despues bo tin un dinner, dus bo ta come balansa, bo ta come bon, y sigur mi ta kere cu esaki ta manera cu nos mester bay back na dje, y tambe sigur e parte di awa, cu mi no ta un hende cu ta bebe mucho awa, y bo ta sinti esaki, bo ta sinti falta di esaki. Dus mi ta kere cu esey ta parte primordial cu sigur mi tin cu bay back na dje.